mloog, mas kuv yuav ntos raws li txiv Yaj Soob Lwj tau ntos tseg rau peb me nyuam Hmoob. Mas nej txhua leej txhua tus coj mus mloog, txawm mus Meskas nyob qhov twg los kuj xij, los kuv yuav piav raws li txiv Soob Lwj hais tseg rau peb me nyuam Hmoob na. Mas puag thaum tsis tau muaj lub ntuj ntsuab peb nyob no mas nws muaj plaub lub ntuj xwb, mas tej laus thiaj li, nim no peb lub ntuj ntsuab no cov laus fiv yeem mas lawv thiaj li sij hais tias plaub ceg kaum ntuj plaub tug txoov xob, plaub ceg kaum teb plaub tug txoov zaj no, lawv tseem fiv yeem lawv tseem nto txog li no. Mas vim thaud yeej muaj plaub lub ntuj ua ntej tshaj plaws, mas lub ntuj ntsuab no mas yog ib lub hiav txwv dej xwb os. Mas hiav txwv dej loj loj xwb, ces plaub lub ntuj ntawd lub zus ib yog ntuj iav tsom, lub zus ob yog lub ntuj zus ib mas yog ntuj iav tsom, ho lub ntuj zus ob yog ntuj kag, lub ntuj zus peb mas yog ntuj khaib huab, lub zus plaub mas yog ntuj dub. Mas plaub lub ntuj mas muaj npe hu li no. Mas nim no nyob li tej laus xaus lim txwv na, mas coj mus faus mas thaum yuav muab av faus rau mas tseem nco ntsoov tuav puav pheej hais tias saib ntuj kag, saib ntuj hu, saib ntuj dub no mas yog vim thaum muaj plaub lub ntuj no ces peb tshwm sim los nyob ntiaj teb ces peb thiaj coj cov laus mus faus, tag lim txwv coj mus faus mas thiaj taw li ntawd kom saib plaub lub ntuj ntawd mas yog vim li no. Mas huab tais ntuj iav tsom no lawv lub ntuj mas huv huv li, lawv nyob tsis muaj txiab, nyob tsis muaj nkeeg, nyob tsis muaj puas, nyob tsis muaj ntsoog, lawv nyob tas txhiab tas txhis. Lub ntuj iav tsom no mas lawv nyob mas lawv 200 xyoo mas nyuam qhuav yug ib tug me nyuam xwb os. Mas ntev npaum no mas mam yug ib tug me nyuam xwb. Ces huab tais ntuj iav tsom no nws yug tau ob tug tub. Ces ob tug tub ntawd los kawm txuj kawm ci, kawm kawm txuj ci kawg tas lauj, ces tsis muaj chaw kawm mus. Thaum no ces ob tug tub rov los nyob nyob ces thiaj li nug leej txiv huab tais ntuj iav tsom hais tias, Txiv, peb lub ntuj iav tsom no koj ua huab tais tau pes tsawg txheej pes tsawg tiam lawm? Ces leej txiv thiaj teb ob tug tub hais tias, Ub, ob tug me nyuam, peb lub ntuj no mas txij li Tswv Ntuj thiab Yawm Saub nkawd tsim muaj peb los nyob no ces nkawd tsawb tsa kuv los ua huab tais kav ces kuv yeej kav los txog tav no ntuj li tsis tau pauv tsis tau hloov li. Ces ob tug tub thiaj li xav tias, Ub, yog li ntawd mas ntshe txiv tseem yuav kav mus ntev heev mas wb yuav tsis tau huab tais ua ces cia wb mus nrhiav ntuj. Ces nkawd thiaj sab laj ces tag kis ces nkawd noj tshais tas ces nkawd thiaj li ntim su ces thiaj nce ncej huab qag. Mas nce tus ncej huab qag plawv ntuj ntawd mus tshab rau lub ntuj sab saum, saum ncov no los mas, Ces thiaj nqa looj phaj mus tuaj saud tso puag ncig lub ntuj puag ncig nkaus ces tso ib hnub ces pom tib lub ntsuab ntsuab luaj nkaus lub hlaws nyob dai puag tim npoo ntuj xwb. Ces nkawd tsom pes tsawg ncig los xaus rau qhov ntawd ces nkawd tias, Ob, qhov tid yeej yog ib lub ntuj li lauj. Ces nkawd tias yuav tsaus ntuj ces rov qab mus tsev, tag kis wb mam li tuaj mus xyuas saib lub tid puas yog ntuj. Ces nkawd ob kwv tij no ces nkawd thiaj nqis rov qab los tsev. Mas huab tais ob tug tub no mas tus tij mas hu ua Tim Tuj, tus kwv mas hu ua Lwm Sim Voos no. Ces nkawd los txog tsev ces nkawd niam ua tau hmo noj, rau mov lawv noj tas. Ces tag kis ob kwv tij rov qab ntim su ces nkawd thiaj li ntim su rau hnab ces nqa looj phaj ces thiaj rov qab mus ces, tiam sis thaum tsaus ntuj noj hmo tas ntawd ces tus tij laug txawm hais tias, Kwv ntxawg, tom txiv lub vaj mas muaj 12 tsob txiv, ib tsob twg mas txiv 12 lub, mas tsaus ntuj no lawm tsis muaj neeg pom ces wb mus tod coj es kuv zov qhuav es koj nkag mus, vim txiv tsis muab yuam sij rau wb ces wb qhib tsis tau rooj vag ces wb mus qhib qhov laj kab. Kuv zov coj koj nkag, koj me ces koj nkag mus de, koj mus xyuas tsob twg siab tshaj thiab nyob hauv plawv ces koj mus nce mus de ob lub puag saum kawg coj los rau wb, tag kis wb yuav mus xyuas ntuj. Hais li no ces tag kis ces tsaus ntuj ces ob kwv tij txawm nyiag mus tom vaj, tom leej txiv lub vaj. Leej txiv lub vaj mas lam muab yees ua ib vaj txiv xwb, tiam sis nws yog txuj ci xwb os, tsis yog txiv tiag. Ces mus txog tod ces mus qhib tau qhov laj kab ces tus kwv ntxawg thiaj li nkag txim mus rau hauv lub vaj ces tus tij laug thiaj nyob ntawm qhov laj kab zov qhuav tsam muaj neeg tuaj pom. Ces nkag mus ces mus yos yos ces txog hauv plawv ces thiaj muaj ib tsob siab tshaj, ib tsob twg txiv 12 lub xwb. Ces tus kwv ntxawg thiaj nce tsob hauv plawv ntawd nce mus nto saum ntsis ces thiaj mus tsom tsom ces ob lub siab tshaj. Thiaj mus de tau ob lub puag saum ntsis nqa los tso hnab tsho nqa los txog ces nkawd thiaj kaw qhov laj kab nkawd thiaj los tsev. Tag kis ces nkawd ntim su nqa looj phaj ces nkawd rov qab nce ncej huab qag mus rau puag saum plawv yim ntuj ces tshwm sab saud ces nkawd thiaj coj mus tuaj saud tsom. Mas nim no Hmoob tus ncej tas mas thaud yog tus ncej huab qag nyob hauv plawv yim ntuj os, mas no Hmoob tsis paub lawm ces Hmoob thiaj tias ncej tas ncej tas no, lub tsev yog lub ntuj, tus ncej tas mas yog tus ncej huab qag no na, mas Hmoob thiaj teev niam teev txiv rau ntawm ncej tas. Ces thaum no nkawd mus tshwm rov tuaj saud ces nkawd muab looj phaj los tsom ces lub ntsuab ntawd tseem nyob qhov qub tsis txawv li. Ces thaum no ces tus tij laug Tim Tuj nws thiaj hais tias, Kwv ntxawg, muab ob lub txiv los es koj lub koj txhob noj, koj muab cia hauv hnab, es muab kuv lub rau kuv tev kuv noj ua ntej, es wb mus xyuas ntuj. Ces tus kwv Lwm Xim Voos no txawm tias, Ua, ua cas koj hais li ntawd? Wb ob leeg xwb ces twb de leeg lub ces nyias noj nyias lub. Tsis tau, Vim tias wb ob leeg noj ces wb ob leeg rov qab ua tsis tau hauj lwm. Ub, tij laug, cas koj hais li ntawd, vim cas ho ua tsis tau hauj lwm? Koj tsis ntseeg koj saib kuv noj kuv lub ua ntej tso mas, mas noj tas mas tsis zoo li wb no lawm. Ces thaum no tus tij laug thiaj hle ris hle tsho tag nrho ces thiaj muab lub txiv ntawd tev tsuag tsuag, ob lub txiv ntawd mas luaj txiv kab ntxwv xwb os, tsis loj. Ces thiaj muab tev tsuag tsuag tau ces thiaj muab noj kiag nqos tag nrho ces tus tij laug thiaj txia ntshis ua ib tug qav kaws loj loj luaj lub hauv roob lauj. Ces thaum no ces tus tij laug thiaj tias, Ne, Lis Tsis Voos, koj saib thiab mas tau kuv tsis pub koj noj koj lub zoo no ntag. Ces wb ob leeg noj ces ob leeg zoo li no ces ho rov qab ua tsis tau hauj lwm. Ces cia kuv noj kuv lub es koj txhob noj koj lub, koj nqa hnab su thiab kuv cov ris tsho thiab, es koj nce tom pob tw mus rau pem kuv xeeb qwb, nim no koj mus khawm kuv cov txoob pem kuv ya ces wb mus xyuas ntuj. Ua li ces kwv ntxawg thiaj li nqa hnab su thiab looj phaj ces thiaj nce nram qav kaws pob tw mus rau pog pem caj dab uas cov txoob ntev ntev ces thiaj mus khawm pem ces tij laug thiaj hais tias, Khawm tau los? Tau los. Khawm khov khov kuv yuav ya mus rau hauv lub ntuj ntsuab. Ces qav kaws thiaj li ya li niag tsau los mus ces thiaj ya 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 puag saum lub ntuj iav tsom los txog rau lub ntuj ntsuab peb nyob no. Ob, los yuj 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 tsis muaj ib qho av tsaws lauj, dej li dej xwb, nplaim dej mas tus yees ti nkaus npoo ntuj li, tib hiav txwv ntuj xwb, hiav txwv dej ntuj xwb os, tsis yog av li. Ces nkawd yuj tau 12 lwm tsis tau kev tsaws ces thaum no qav kaws thiaj hais tias, Kwv Lis Tsis Voos, koj tshaib plab ces koj muab su noj ib nrab es tseg ib nrab es koj noj tas no ces koj muab nce pem kuv taub hau rau koj ntsaws kuv qhov ncauj, kuv cia li nqos xwb. Ces nws kwv Lis Tsis Voos thiaj muab pob su coj los thuav noj tas, thiaj tseg ib nrab ces thiaj nce pem tiaj hau ces thiaj muab cov mov ntsaws hauv qav kaws qhov ncauj ces qav kaws nqos tas ces qav kaws tias, Koj muab kuv cov ris tsho thuav los ib ntaus cim rau tso, yog ib lub ntuj lawm tiag tiam sis yog dej xwb xwb ces ua no. Koj muab kuv cov ris tsho thuav tso, wb muab ntaus cim rau wb rov qab mus tsev, rau wb mus txog tsev wb mam mus thov txiv seb txiv puas kam tu ib ntsug av wb khawb coj los meem lub ntuj ntsuab no. Thaum no ces Lis Tsis Voos thiaj muab qav kaws cov ris tsho thuav los ces qav kaws thiaj tias, Muab txoj siv paj yeeb rau kuv. Ces muab txoj siv paj yeeb coj los ntaus cim ua ib tug zaj laug loj loj tso rau lub hiav txwv ntuj no, ho muab lub ris coj los ntaus cim coj los ua tau ib tug roob ris loj loj mas muab tso nres lub hiav txwv dej ntuj no thiab. Ces thaum no ces thiaj li ntaus cim tas ces, Lis Tsis Voos lauj, yog lub ntuj lawm tiag tiam sis yog dej xwb ces wb rov qab mus tsev. Wb mus thov txiv, txiv kam av no ces wb mam li khawb av los meem ua ntuj rau wb kav. Ces nkawd thiaj ntaus cim tas ces nkawd thiaj ya rov qab los. Rov qab los txog mas nim no peb Hmoob sij hais tias tus roob ris roob ris no mas yog vim thaum muab lub ris coj los ntaus cim ua tus roob ris loj loj ntes lub hiav txwv no lawm, mas thiaj li muab hu ua Roob Ris no vim muab lub ris coj los ua tiag tiag. Ho txoj siv Paj Yeeb ces muaj tus zaj laug loj loj ces coj los ntes lub hiav txwv ntuj dej no ces tam sim no mas tus zaj laug no mas nyob rau tom Pas Kis Thas, As Kas Nis Thas thiab Xos Viaj nruab nrab, kis nruab nrab ntawd na. Tus zaj laug ntawd mas qhov tod tob tshaj thiab tsua loj tshaj plaws nyob hiav txwv ntuj. Muaj lub qhov tsua nyob hauv tus zaj laug ntawd mas tseem nyob txog niaj hnub no. Loj thiab me tsis paub, tiam sis lub cev zaj laug ntawd mas luaj nkaus lub tsheb lauv npav na, tiam sis qhov ntev mas tsis paub li na, tab sis tawm ib ya rau nraum hiav txwv no, zaum hnub zaum nyoog tawm los nuam ntiaj teb mas pom luaj li ntawd xwb, mas tsis paub tias nws ntev npaum li cas. Ces thaum no nkawd rov qab los txog tsev ces los noj hmo ces nkawd noj hmo tas ces nkawd thiaj li rub rooj ces hu nkawd txiv huab tais ntuj iab tsom los zaum ces nkawd thiaj tham qhia nkawd txiv hais tias, Txiv, tau ob hnub no wb mus ntsuam ntuj, mas wb mus ntsuam mas muaj ib lub ntuj ntsuab ntsuab mas wb mus xyuas los no yog ntuj tiag tiam sis nws yog dej nkaus xwb tsis muaj av li. Mas wb los nrog koj ua txiv tham no mas yog wb xav thov seb koj puas kam ib ntsug av rau wb khawb coj mus meem lub ntuj ntsuab ntawd. Yog meem tau no ces wb yuav mus ua huab tais kav lub ntuj ntawd. Ces thaum no leej txiv mam paub lauj, ces leej txiv Tim Tuj thiab Lwm Xim Voos nkawd cem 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 txaus nkaus ces qhov nkawd ntuj puas mas vim yog nkawd tsis qhia nkawd txiv thiab. Ces nkawd txiv muab nkawd cem cem txaus ces mam thiaj tias, Tso tseg txhob mus ua, vim tias kuv tsis pub nej mus ua no mas lub ntuj ntsuab ntawd mas nplaim dej ntawd mas yog Yawm Saub muab feeb rau dab nyob lawm, ntuj dab lawm, tsis yog ntuj neej. Ces nkawd tias, Ub, mas wb tsis paub, wb twb mus ntaus cim tas rau lawm. Ces thaum no ces tso tseg los kuj tsis zoo, kuj txhaum, ho mus ua los kuj txhaum. Ces nkawd txiv xav xav ces nkawd txiv thiaj hais tias, Ua no yog tim feeb kawg nkaus, yog neb twb ho mus ntaus cim tas no, neb muaj peev xwm npaum li neb hais no, tu los tu. Ces tag kis kaj ntug ces leej txiv thiaj coj nkawd mus tu ib ntsuj av rau nkawd khawb los meem lub ntuj uas peb nyob tam sim niaj hnub no. Ces thaum no Qav Kaws thiaj hais rau Lim Tsim Voos tias, Lim Tsim Voos, koj nyob koj khawb rau kuv li kuv lub txiv kuv noj ces kuv ya tau, ces koj khawb kuv los ev mus meem ua ntej, meem seb zoo li cas tso. Ces Lim Tsim Voos thiaj nyob ces Qav Kaws los cug nraub qaum ces hu av rau saum Qav Kaws nraub qaum ces Qav Kaws ev av ntau ntau ces thiaj ev ya los mus ces los mus txog rau nplaim dej ces Qav Kaws thiaj los tshuab ib co npua nplaum nplaum zoo li qav cov npua nyob tom pas dej dawb dawb nej pom, zoo cov npua ntawd pua nplaim dej dawb dab lawm lauj. Ces Qav Kaws mam hliv av rau, hliv av rau ces ntov dej rau ces thiaj muab plias ces muab tes npuaj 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 tau zoo lauj no ces mam ya rov qab rau pem ntuj iav tsom mus ris av pem Lim Tsim Voos khawb. Ces ub, Qav Kaw thiab Lis Xis Voos nkawd meem lub ntuj ntsuab no tau ib nyuag ncua ntuj. Ces thaum no Qav Kaw nkawd puab tau peb veem av lawm. Peb veem av no mas zoo nkaus li peb dej kaus xwb os. Ces Qav Kaw thiaj los hais Lis Xis Voos hais tias, Lis Xis Voos, kuv puab tau peb veem av lawm ces zaum no kuv los hais niam thiab txiv nkawd muab xyoob muab ntoo, muab ciam muab txuas muab taus tso es kuv xa koj ua ntej mus zov peb veem av ntawd rau kuv ib leeg, kuv mam los khawb kuv, kuv mam ev los es koj mus zov peb veem av ntawd tso koj mus ua tsev ua ntej. Ces thiaj li hais niam thiab txiv ces thiaj muab xyoob muab ntoo puas tsav yam, muab taus txuas puas tsav yam ces thiaj muab Lis Xis Voos thauj xyoob ntoo thauj cuab yeej toom txeem ya los tsaws rau peb veem av uas xub puab tau ntawd ces thiaj li Lis Xis Voos thiaj los nyob saib peb veem av ntawd ces Lis Xis Voos thiaj los ua tsev. Ces Qav Kaw thiaj rov ib leeg rov qab ya mus pem ntuj iav tsom mus khawb av los meem. Ces thaum Lis Xis Voos los pib ua tsev no mas thawj thawj lub mas yog ua tsev li peb Hmoob ua tsev xwb os. Ua tsev qis qis, ua tsev nqeeb xwb. Lub ob ces ua siab siab rau khoom puas tsav yam. Lub peb ces ua tsev qab qwj cuaj tshooj na. Ces ua tau peb lub tsev no ces Qav Kaw thauj thauj av los ces nkawd meem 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 tau peb ncua ntuj ces thaum no tau dav heev lawm ces tau yim veem nkaus no mas. Ces tau yim veem av lawm ces sab heev ces Qav Kaw tias, Ab Lis Xis Voos, sab heev ces wb so ib ncua tso mam li rov qab pib dua. So los so ces so ces so tau ib hnub ces Lis Xis Voos thiaj hais tias, Tij laug, yog wb so xwb ces wb nqa hlua mus ntsuas seb lub ntuj no dav txog pes tsawg tiag, wb thiaj pom qab yuav pib dua. Ces ob kwv tij thiaj nqa hlua mus ntsuas lub ntuj no puag ncig. Ces mus ntsuas ntsuas qhov muaj nkawd puab tau ces Lis Xis Voos mus tau, mus txog qhov uas tsis tau puab ces dej xwb ces Lis Xis Voos mus tsis tau. Ces tias, Ub, yog tsis nco qab mus rov qab tom tsev mus nqa nkawm khau paj tuaj koj rau tso. Ces thiaj mus nqa nkawm khau paj tuaj rau rau ces Lis Xis Voos thiaj nrog Qav Kaw mus tau saum nplaim dej ces nkawd thiaj ntsuas lub ntuj ntsuab no ua ciav tau 12 veem xwm yeem nkaus li lub kaus 12 deg ntag, thiaj kheej puag ncig. Nkawd zoo siab hais tias, Ub, lub ntuj no txwm txwm 12 veem ntag, ces yog wb meem tag nrho ces tau txaus wb kav lawm. Ces thaum no ces nkawd thiaj rov qab pib thauj av khawb av los meem dua ces Qav Kaw los thauj ho Lis Xis Voos nyob. Ces thauj av los txog ces Lis Xis Voos ntov dej ces puab daim av no ntag ces puab puab ces nyuaj ces Lis Xis Voos thiaj tias, Ub, tij laug, koj mus no ces koj nqa ib daig txiag thiab ob daig txiag coj los kuv txua ib rab quam pav los yog voom av thiab ib rab duav npuaj av. Ces tij laug Qav Kaw rov qab los ev av rau ntuj iav tsom ces thiaj los nqa tau ob daig txiag los thauj los txog ces Lis Tsis Voos thiaj muab txua tau ib tug kaum pav thiab tab duav. Ces nim no Hmoob puav pheej ces tseem tshuav Hmoob niaj hnub ua vaj ua tsev ces Hmoob khawb Hmoob no ces Hmoob thiaj ua niag kaum pav uas ntsia ib tug niag ko rau es tis hlua ob tog, ob peb leeg rub ib tug thawb av. Tab ntawd yog Lis Tsis Voos thiab Qav Kaw nkawd pib keeb huam yuaj thaum puab lub ntuj ntsuab no mas tseem yog tab ntawd. Niaj hnub no peb Hmoob tseem siv, yog ua tsev thaum twg mas Hmoob pheej npaj tab niag ntawd mas yog vim li no. Ces thiaj txua rau tab kaum pav thiab tab duav ntawd ces Qav Kaw mus thauj los hliv tej pawg ces Lis Tsis Voos thiaj ntov dej rau ces nplaum nplaum ces thiaj muab tab duav ntawd xeeb ces muab npuaj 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 rau saum nplaim dej. Ces puab li ntawd puab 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 ces puab tau yim veem cuaj veem lub. Ces thaum no ces nkawd tias, Ab, wb twb puab tau no ces wb so ib ncuas thiab tso, sab heev lawm. Ces thaum no nkawd so ces Qav Kaw txawm tias, Ab, kwv Tsis Voos, koj nyob twj kuv mus ntawm ib daim av liab ploog xwb ces ua no koj nyob twj so, ces koj nyob twj kuv ya mus rau ntuj kag, kuv ya mus rau ntuj kag mus thov Yawm Saub nqa peb siab noob xyoob peb siab noob ntoo tuaj cog rau wb daim av. Ces Lis Tsis Voos ntsov tsev ces Qav Kaw thiaj ya rau ntuj kag ces thiaj mus, tsis yog, ya rau ntuj khaib huab ces thiaj mus thov Yawm Saub ces Yawm Saub nyob ntuj khaib huab ces thiaj mus hais tias, Yawm Saub, wb tsim tau lub ntuj rau hauv nplaim dej hauv lawm, es wb puab tau cuaj veem ces tuaj thov koj mus nqa noob xyoob noob ntoo mus tseb mus cog rau wb daim av kom txhob ziab ziab tshav kom ruaj. Ces Yawm Saub thiaj li, Neb nim tuaj tsim tau ib lub ntuj los? Tsim tau. Thiaj muab Yawm Saub thauj tuaj txog ces nkawd ob kwv tij thiaj coj Yawm Saub mus ncig nkawd cuaj veem av. Ncig ncig ces Yawm Saub tsaj no tseem ua txag txag ua zog ces Yawm Saub tias, Au, ob tug me nyuam, neb lub ntuj neb daim av no tseem me nyias na mas kuv yuav tsis cog noob xyoob noob ntoo rau neb. Mas neb daim av yog cog xyoob cog ntoo rau mas hlob mos mos tsam ib ntsis nthau cag mus tshab sab hauv, tsis tas li ntawd yav cev rau hlob mos mos tsam siab loj tuaj ces cua hlob ces vau ces nyom av ces pob ces dej txhawv tuaj muab nej nyab ces kuv tsis tau tseb noob xyoob, cog noob xyoob noob ntoo rau, mas kuv yuav tseb noob nyom thiab noob kwm tshis rau neb ua ntej. Nyob ntiaj teb no mas thiaj li xub txawm noob nyom thiab kwm tshis ua ntej tshaj plaws na. Puav pheej mas tseem yog li no, kwm tshis thiab nyom, Hmoob thiaj tias puam khab puam khab na, tej ntsa dab dab ntev ntev ne muaj muaj puam khab pua ntev li ob yog tes tas roob tas hav mas yog puam khab no mas yog thaum Yawm Saub xub tseb puam khab nyom thiab kwm tshis ntawd rau daim av mas yog vim li no. Ces Yawm Saub tseb tas ces Yawm Saub tias, Neb ib yam daim av tsis muaj txha ces ua no, kuv tseb noob nyom thiab kwm tshis rau neb xwb. Neb ya lawm ntuj kag neb mus thov Yawm Nyij Lis Ngaug kom nws nqa noob zeb noob tsua tuaj cog rau neb daim av ua txha nqaj qaum tso, kuv thaum tuaj zeb tsua tuaj ua txha lawm khov lawm kuv mam tuaj tsheb noob xyoob noob ntoo rau neb. Ces qav txaws thiaj li ya rau ntuj kag ces thiaj mus thov Yawm Mij Li Ngog ces hais tias kom Yawm Mij Li Ngog nqa peb siab noob ntseb peb siab noob tsua tuaj cog rau nkawd daim av kom ua txha kom ruaj. Ces thaum no Yawm Mij Li Ngog thiaj li nqa tau peb siab noob ntseb peb siab noob tsua nrog qav kaws tuaj txog. Ces nkawd thiaj coj Yawm Mij Li Ngog mus saib tas ces Yawm Mij Li Ngog thiaj li nqa noob ntseb noob tsua mus cog puag nram qab ntug kawg nkaus pib nrad cog los mus.